każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W mazurku szopenowskim i w czarnym węglu Śląska i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko, pierwsza miłość, las na horyzoncie, groby. W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboże, zwierzęta, pola, łąki, słowa, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie, krwawi, boli. Polsko, nie jesteś już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, lat 100 swym własnym dźwignęłaś się duchem. Ty, broniąc siebie wbrew wszelkiej nadziei, broniłaś się od czarnej rozpaczy wiary, że wolność, prawo, moc idei nie jest czym wiatrem ust, ale coś znaczy. Żadne ciemiana nad to nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś tu już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można. Sobą. Jakieś wojsko pędzi drogą, skryj się za ściany, skryj się za ściany, skryj się, skryj, skryj się, skryj. Ja myślałam, że to maki, że ogniste